Alegre ta anuncia el Departamento de Turismo que ta mejora el turismo na ciudad y na entero Zamboanga Peninsula. Este más quintali el asunto tiene que hacer na paz y orden y magamal noticias que ta anda contra na ciudad de Zamboanga. A según con el director regional del Departamento de Turismo, Mary June Bugante, no hay este afecta na turismo de ciudad y región, sino más ta contribuye según este para más queda curioso maga turista para anda na ciudad. Ahora aquí na di aton reyon, yan improve yan, no? Si pwede ustedes mira na mga hotel occupancy di aton, no? Much better than akal antes, ano? After, especially after akal cosa sucede aquí. No, so we're happy na medyo vivo ya también el di aton turismo aquí na paano. Na di aton entero reyon. Según con Bugante, manada según mga domestic tourists en particular, taanda na syudad ina cuantos tourist destination na Zamboanga Peninsula. Pura na mga tourist spot ta introduce na peninsula, ta atrahe también especialmente na syudad de Zamboanga, el di este rico cultura, historia y mga natural resources. Mucho mga biyahero aquí ahora na, especially mga domestic travelers di aton, they're more daring, no? And mas kwan sila, mas they find it part of the adventure, no? Eh, SM. Plus, of course, we have a lot of akal mga bloggers di aton, mga writers, no? They write a lot of good things about Zamboanga. So that keeps them kwan siguro curious, no? Cosa gad tiyan kita aki na di aton syudad. In fact, enante lang tiyan lang ken yan email, no? Kere daw bene aki na Zamboanga. Taas si acorda el Departamento de Turismo con mga vivientes para ayuda man promote con el syudad. Evita según man post na social media mga informasyon que hindi verdad ita destroza imahe del syudad. Dahil según mira kilaya de Pacífico el región y kilaya de bonito mga lugar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.